Конституция ден бу биги. Бу документе биги олохпут, биги олорпут, жомут ай махтарбут, она дойдубут кескилин тосхолур улахан документ болар. Бу болар турар бибарга джекерген агам хастах жомут, улхед жон социальный харстабыллах болаларын мектелир документ бигергенияга. Манан сеттерен биги дойдубутугар олох жахтахама тупсо дисан ибин. Кандык барар бар сияга олорор. Арасымуктар, сүйінен арасымуктар олар-олар, олар бәйлерін төрік жарықтарын, үгестерін, тылларын барда бұ төрік сұқуанға ханғарлы әмен сұрылған керері тұрар. Бүхі болығына нұрғот мастардыра жүнгі қалыларар, төрік жарық бұтын, төрік үгестер бітін, төрік тыл бұтын, Сютербекке бо хобугурдук салгы биеги туспутугар бу конституция кыгалларын биллерер. Онун биеги бу төрүт хокон ылларыгар каяндагын отыйын бастык күнүгөр колустык бутунанда. Каз биди эдери чапыт, үйрендер оолор бут, сеннер бет, кос сеннер бет. Бу төрүк жерги бейлергер бейгиттен иңеринен. Бу бейлергер бу хокуунан улугуран төрүт жерик бутун, тыл бутун, өс бутун, үңкү бутун, битий бутун, туук бар жерги сүйүнү сыспай селлагы итен төрүк жерик кахандагыны умнулбатын тугугар бары күч бутун уран олар бұтығар ңерен, кенілер жылла ғылыққа олар-оларын тұғығар үлілі бейді. Онан бұ конституция соқуының отыын бастығы күнігер қоластығы қайын ден ұңырабын.